Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Bueno, yo soy Patricia Actis, empresaria de Bagués, y en esta oportunidad te vengo a presentar, mira lo que tengo, mira lo que tengo. Tengo una promo especial para el Día del Padre, ¿sí? Esto es lo que viene en el catálogo del ciclo 5. Una promo que pensó Bagués en especial para que vos puedas ofrecerles a tus clientas. ¿Y qué viene en la misma? Fíjate, la presentación. Divina. Viene el perfume Múnich, ¿sí? El perfume Múnich de 20 mililitros es la imitación del Infinity de Hugo Boss, ¿sí? El súper más vendible que es el Invictus, también en 20 mililitros. Y para rematar, nos trae un shampoo y un desodorante con el aroma Múnich, ¿sí? Con el aroma Múnich, para que sea completo el set. Y fíjate una cosa, este set viene en esta cajita termosellada, ¿sí? Yo lo saqué para poder mostrártelo, pero esto viene así, termosellado, para que llegue directamente intacto a las manos de ese papá que va a recibir este regalo. Y aparte, en alusión, una bolsita. ¿Por qué? Porque Bagués nos sorprende y se supera día a día. ¿Por qué? ¿Qué pasa? Regala una caja con el mismo motivo del interior de los productos, ¿sí? La bolsita es el mismo motivo que tiene la cajita. Entonces, queda en composé. Divino. Pero aparte tiene un plus. Tiene un plus porque ese cliente que te compró Bagués, si se saca una foto con su caja de productos, ¿sí? Con el regalo del Día del Padre, y lo sube a la página de Instagram de Bagués poniendo el hashtag Papá Bagués, participa de un sorteo por 10.000 pesos en productos de Bagués. Así que es un plus excelente. Eso para nuestros clientes. Pero, a ver, ¿y ustedes, asesoras, qué promo tienen en esto? ¿Qué ganan? Mira una cosa, si vos vendés una promo de estas, si vos vendés una sola promo de estas, vas a tener una ganancia de casi 700 pesos. ¿Sí? Pero Bagués con un combo de 5 sets del Día del Padre y vos pagas solo 4. ¿Y sabés cuál es tu ganancia vendiendo esos 5 sets? Tu ganancia es de 4.800 pesos. ¿Sí? Vendiendo nada más que 5 sets, vos ganás 4.800 pesos. Y no solo eso, aparte de eso, te aseguras de calificar como asesora oro. ¿Por qué? Porque esto cuenta por unidad. Vos acá tenés 4 unidades vendidas. Imagínate que si vos vendés 5, tenés 20 unidades vendidas. Y pasás de ganar el 30% a ganar el 35%. Pero ¿cuál es la condición? La condición es que vos pidas las 4 juntas. O sea, que pidas el combo completo, porque se pide con un código especial. Se carga en la página con un código especial. Entonces, compras, pagás 4 o te llevas 5 y ganás 4.800. Te asegurás la calificación de asesora oro con el 35% y quedás como una reina vendiendo esta. Empezá a venderlo ya, no esperes a tener el catálogo 5 en tus manos, empezá a venderlo ya. Yo ahora te voy a compartir plaquitas para que vos puedas promocionarlo en los estados de WhatsApp, ¿sí? Recordá que el catálogo 5 del 2021, este catálogo va a entrar en vigencia el lunes 17 de mayo. Entonces, ya tenés que estar vendiendo de este catálogo. Ya tenés que ofrecerle, aparte, ya te voy a mostrar las nuevas, los nuevos lanzamientos de Bagués. Unas súper ofertas. ¿Querés ver? No te dijo. Mirá, unas súper ofertas imperdibles en el catálogo del ciclo 5 de Bagués. Estamos así. ¿No lo tenés todavía? ¿No? Bueno, pedímelo, porque se agotaron ya, una tanda se agotó. Así que reservate el tuyo. Ahora te comparto las placas para que vos hagas promoción, ¿sí? Eso, nos vemos.